Kev hais txog rau ntawm kev mob kab phob ncauj plab no no mas kuj yog ib tug mob uas pom tau tias nws tsim txom thiab nws thos los mas lub siab ntsws tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yeej ntseeg tau hais tias tam sim no nyob rau lub pab cuj pam tam sim no yog peb sawv daws uas caum nyiaj nkaus xwb no ces tsis hais koj los yog kuv peb feem coob coob kiag, 95 percent los 95 feem pua na yom, cov uas tib neeg txog rau ntawm mob kab phob ncauj plab thiab los mus rau mob kab phob las xaib na yom, coob tshaj plaws li. Yam mob no no ces yog ib yam mob uas nws lij liab uas cov tib neeg yeej tsawg tshaj plaws yom. Ces hnub no kuv yuav los tham txog rau ntawm kev uas mob kab phob ncauj plab thiab kab phob las xaib no nws peb yuav kho li cas thiaj li zoo tau tu qab, thiaj li yuav tsis tau noj tshuaj mus tag ib sim neej yom. Nej kuj muaj coob leej coob tus tias me kwv puas muaj yam tshuaj nws los pab tau kom nws zoo tau tu qab tiag tiag, peb txhob tau noj tshuaj mus ib sim neej los yog yus lub kab phob rov qab los pob kab tib li qub tej no yom. Nws tseem muaj hau kev yuav pab tau rau nej tej. Yog hauv no koj yog ib tug niam tus txiv uas tseem mob nyob rau la da ib yam li kuv yuav tham los tom ntej no xwb no ces txhob ua siab deb na, kuv muaj hau kev yuav pab tau rau koj yom. Xws li uas hnub no yog koj uas hnov tau hais tias koj tshaib plab los mob, noj mov tsau los mob, los yog xeev siab xeev ntuav los yog uas ua rau mob mob koj cov sawv xwb qwb no yom, nce los mus rau koj ob lub pob qhov ntsos, los mus rau uas mob koj txoj las xaib ua rau koj hnov tau tias koj tawm rooj nyuaj nyuaj, tawm rooj luaj lo los yog qee xuaj tej, koj noj khoom mus tsis haum tej ua rau koj tsam plab zawv plab los kuj muaj, ua rau koj mus tawm rooj no mus li tau pa tau cua xwb, ua rau koj hnov tau hais tias yus phij pab kab tib lawm. Es koj twb kho ntau ntau yam tshuaj los yog noj tshuaj ntev ntev los ntau niaj ntau xyoo no pheej tsis zoo thiab tsis kaj siab tej na yom. Ces txhob ua siab deb na cov niam cov txiv sawv daws, tib toj rau kuv suav thoj tau na yom, kuv muaj pab xab kas kho txog rau ntawm faim kab mob yam li no. Kuv nkag siab thiab to taub tias yuav kho li cas nws thiaj zoo tau tu qab rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Es nej leej twg ho xav kho kom nws zoo tiag tiag no los txhob ua siab deb, tib toj rau kuv tus npawb xov tooj 56542969 na.